Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 4 tarík Marc 2021, añí Nur Hawalo. Onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Sane dei faille taraye kessú gorí no fare. Allaye rahámot goille bondar honó ham nái. Bonda dinor bútore zibá no táibo, híbaye kiyal goríbo de Hozorot Ibrahim Kholilore oinot diyé fán goríbolla. Oinot diyé fán. Añí fura di fari. Añí en gorí fari. Honókkan honódin ói no fare. Ziyán Min Aung Hlaing bonibolla kucíc gorór, honódin uddá no faribá, ziyánor mazé Allaye kamiyab no goríbo. Min Aung Hlaing boni faribá de, kuc din ke liye. Aijjar ziyán Bormar óiye de mamala ziyán asé. Mraukala hoódde héçe fañs zon mori giyé hoódde, 10 zon dheñra duk faiyé. Ar Thongkuriyattú ezzone ICC mazé fura mamalaré de asé salai loi zaibó hoóra. Thongkuriyar sorkare hítara, ítara decé badi boniyóre, ze niki Rohingyallai de asé, giyaye, Gembiyaye, Arobor modot, Allaye rahámot gorók taráre, jazakallah khair. Arobor modot loi Gembiya de asé powershali boni, toi tará zeén mokoddima goijjé ICJ mazé. Tóile Rohingyar mamalar mazé ICC gorí no fare, ICJ mazé goijjé de Arobor modot loiyóre Gambiyaye. Ehón direct ICC goríbo en hoódde Thongkuriyar modot loiyóre. De asé, Thongkuriyar modot loi Bormai militarylla. Rohingyare zeéñttot maijjíl, hé ottót mazé hoódde ICC mazé Rome Statute hoódde íbar mazé añára de asé lame thú no gorí. Hín Aung San Suu Kyi beci hoiyé de asé, NLD party beci hoiyé de asé. E duún tuaiyóre aníle yó 4-5 din, 100 dinor hóbor boni zaiboi. Ba bosóra bosóri hoiyé duwa, hétalla. Añára Rome Statute mazé, UN or mazé zibá ucco moto hoódde zibá ehón hamor juab di félaiyé, ítare ódode UN e raikké, en hoódde, ar nam goré, lake no goré, en hoódde, en teniriya. Toi, de asé, Rohingyar mamalar mazé hoóide ICC re Rome Statute mazé sain no goré de hétalla lam ekkén. Íba de asé mamala gorí no faribá ICC mazé. En hoilde. Zodi zettót Bormar mamala aiccé, hoóde ICC mazé duwa appáin asé en hoór. Thongkuriyaye mamala salai loi zaibó hoódde yían mamala eddíkka, dusara arekkán ainné de yían hondilla en hoilé yían rakó, yían hoiyúm. Myanmar nainge, anine ICC gu, ICC re de asé, lame muthu no goré, lame thu no goré. Toi híyar bade zaiyóre hoódde, lame thu no gorí bade yó, akkuñi zodi modot zodi mager dóile faibo. Rohingyallai zeétte goríbolla kucíc goijjíl, modot kori gil. Zeétte Rohingyallai kucíc goijjíl, modot kori gil, ya Bormaiye maigge mottor modot magile faibo en hoódde. Ukil ókkole dahái dedde. Hoóde modot magile faibo, hoóde ICC mazé endilla ekkán asé de ki, zodi séçe lame thu no goré de manúic óile udda modot magile, arebo emergency zodi modot mager dóile modot fa, pouma 2 edde 3 4, 2 edde, 4 edde 2 or mazotti, 4 loi edde 2 loiyóre, zodi se zod dóile, tuáñra arebo zodi modot magor dóile faibo. Rohingyallai goittó sailé amade hoçé gil. Enguriyóre hoiyé de, NLD party nize baze. Hoódde ki ICC mazé lame thu no goré, hétalla hoódde. Aijjó ICC mazé Rohingyalla buli ham goijjíl de Fatou Bensouda hoódde híbaye. Aijjó foijjonto hí kottu adde no ne. Bormare sek goittó goilto no de íba NLD party no ne. Bormar mazé sek goríbolla goilto no de de. UN or maincóre íba NLD party no ne? Eé? ICC ttú de asé giya maiggíl de. Añára eçe toré eçe sek goitté goli, uhúm, goli no faribá, sek gorí no faribá, en hoilde. Añára military parliament baindí, military parliament e zeén goré héen, Busidongottí 2 bosór baade eggúa asami loot no fa, duizon loot faiyé híinoré sek gorér, en hoilde aij foijjonto íine durmata aigiyói kessú no gorér de, hár zoriya, sirif NLD r zoriya. Aijja tará maiggé, tará modot magibólla, tarálla afáin ókkol nela diyé, Pogma, de asé afáin, afáin lé de, afáin nain loiyóre de asé, gilé, hémozin, de asé modot magibólla bóliyoré rasta asé, en hoódde. Rasta asé. Toi hoóddiri, yar bade zaiyóre hoódde CRPH hoódde, CRPH zibá niki NLD e baindé. NLD e CRPH hoódde íba zibá niki baindé, híbar, an óilde ki, sair borator, tin borat tará bút faiyé en hoitó saádde. Sair borator tin borat bút faiyé en hoitó saádde. Híyan mozin zodi, tará zodi, de asé giya fadde óile, noni ki nam hoó, modot saádde óile, tará modot faibó. Kiyólla, sair borator tin borat híba, ítara modot faibó hoódde, decó ítararé support goijjé dé hétalla bóliyoré faibó en hoódde. Tóile faile, mazottí arekkán hotá dekí, Ruáingar belar mazé nuaccíl. Bouma nai edde lé loiyóre afáin nuaccíl. Ruáingar belar mazé Ruáingaye zeétte kucíc goijjíl hétte. Yar bade zaiyóre ICC mazé mamala goríbolla zodi ekkán dec lagedde óile Thongkuriyaye nize baze zimma ói héçiyar ukil ókkol, joj ókkole miliyóre héng goríyóre, de asé tará mamala goríbo héndilla uggúa mani, netot mazé Rosmi telibicone hotá lamaiyé, VOA ttíyo kissú hoiyé de asé, inor babote oinno oinno cenele aró bicí bicí, powercali gorí hoiyé de asé. Zeçé lamme thú no goré, zeçé sinisar no goré, hítararé, ítara mozbut. Zeçé lamme thú no goré, hítara, hítarar loiyóre ham goríbolla bóli redi. Kiyólla? Allaye sailé héndilla gorá bái fare diya. Tará nizeyó kobul no goré Ruáingar belar mazé. Ruáingaye keén goijjíl, horhora bátot zora zora ógil hoóde, hoóde maincór maincé hoóde hara holla lor horai, lor horai en hoóde, héinla, de asé kucíc goijjé de Ruáingare de asé support no goré. Ruáinga, lekin ehón tará zaibolla mozbut ói giyói. ICC ttu full support Ruáingar uore. Lekin ehón tará zaibo de hoçé, Ruáingar mamala héçe asé. Itará zaiyóre modot magileyó, héçe zodi kúittaiyóre algai dahái diya foribó. Tuáñrar mamala héçe endilla endilla asé, tuáñra itaráre ki hoór age? Héndilla yían hoibólla bóli kissú zodi rasta boiçá, kissú rasta asé de óile, yíanor mazé añárálla bóli óre zobordos faida óibo. Kiyá ICC r modot tará saádde, aziya bicí manúic morer, daily 20 zon, 30 zon, 40 zon, aró hozon azi zargói, hozonoré ziyól marer bóli hoiyóre hoóikka añttheng báñgiyoré di féler, ek górottí ekzonoré báñgile aró ancto zon. Íbarlla bóli señsa señsi, ebon no dóre, ín órotalottu azur ói zagói. Toi en hoilé, dec te honó te eri doinna no. Min Aung Hlaing e ki dec eri dibo né? Eri doinna no. Eri doinna no óile hálot ki óit fare? Ruáingattú baró bottor. Ruáingattú baró bottor. Incáallah, Allaye goríbo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.